Umuna amin na po, akas ko namin andun, kahit maragsakan na, and I'm very much grateful for this opportunity to serve on a bigger scale from Lawag City, kahit napanapo, iti buong Luzon, tas namin buong Mapagilian, iti Pilipinas, and whatever I learn from the city of Lawag will be, of course, translated into the national. So, DJ Apo, another role, another responsibility ngayong amok nga si support talaga amin ang tutubo to siya tayo. Ano titi plan daw nga panagtaktim mo akas PPSK iti Lawag, sir. Iti sumarsa na daw pakasarakan mintoken kan iti opisina. When Apo that iti official last day tinumutibiyang, yes. And tomorrow will be my first day to the National Youth Commission, and our office will be in Quezon City Apo. So dito ti pag-opisinaan ton kasi bagbagak dito kakadwate ito at subli-subli na tulad ako ta dito programas na imet ti National Youth Commission nga naipan ti syudad kastamit iti probinsya ti Ilocos Norte. Sir, api kinayat mo kaya ito api talawam ti SK, sir? Dati Apo, to be honest with everyone, has always been a dream, a personal dream of mine when I was younger. And when we saw that this was vacant, so in-apply tayo Apo without an assurance nga possible gayam Apo. So, yes, Jai, and digiti yung bagak med digiti SK ko na ang pumitsoda in Bati. Adanak tulang tamit kanyaga, and I will always guide them and even mentor them digiti na dumadumang programa at aktibidades na ito para barangay. Okay. Sino ti mangsukat kan ka, sir, nga PPSK iti Lawag? Ti mangsukat kanya Apo kay SK Chairperson ti Barangay 2 ni Honorable Rinel Respicio akas Vice Presidente iti Federasyon Apo. Adan dagiti Ako iti nasurok nga duwang nga tawen nga pinagserbik akas mangibagbagi iti agtutubo alawagyan yung nakita tayo iti naduma-duma problema kastamit iti issue iti baba iti sangguniang kabataan kastamit iti pinang-implementar iti naduma-duma programa. So kitain tayo Ako on how we could be able to revisit some of the guidelines at the same time the mandate of our sangguniang kabataan so that we could be able to enhance their performance in the grassroots. Isuda Apo ti mangibagbagi digiti agtutubo ti barangay napyalang suportaran tayo digiti as the official tayo akas nagrugyanak men because as a matter of fact Apo I've been serving as an SK chairperson since 2018 Ajay Kabayagan Apo, and in 2023 so naikanak Apo ti Gundawing ang serbi iti buong syudad. So dimakela ko akas sangguniang kabataan na tayo itirigan ti mesa nga opisyales iti sangguniang kabataan ken digiti Apo ti priority tayo iti National Youth Commission. Sir, ano ti lega? May sukumaman nga masumbar sir ket ito'y kinakurang dagiti SK officials iti kada barangay. Yes Apo, dito kikitain tayo. We're gonna delve deeper into the very reason why our SK officials are resigning from their post, and there are ways in order for them not to kasi amo tayo ng napintas iti pinangtarabay ito at the very start digiti sanggol ng kabataan official at tultuloy iti pinagserbidan no hangad din na panunutan dag resign ng Apo ket pumanaw da iti bagbakor kanya ket dete nga responsibilidad ket halang kanya para kanya kundi para aming nagtutubo ti barangay.